Nikome nije jasno zašto je policija došla da privede Halila kada on nije počinio nikakav zločin. Halil govori sestri da se smiri i da će samo otići u stanicu da da izjavu, te će se odmah vratiti. Gulhan kroz glavu prolaze scene kada su njihovog oca tako isto odveli kada je bio nevin i ništa loše nije uradio. Zeynep moli Boga da policija vrati Halila jer se ovo sve dešava zbog nje. Songul priča sa Gulhan govoreći da je ona devojka dobrog srca i ne može da prepozna zlo na ovom svetu. Songul navodi i to da je porodica Aslan kriva što se sve ovo dešava, a pogotovo ova devojka po imenu Zeynep. Zeynep tada ulazi u Gulhaninu sobu i donosi joj mlijeko, ali Gulhan to ne želi te počne da plače jer počinje malo da sumnja na Zeynep. U policijskoj stanici komandant ispituje Halila o slučaju koji se desio. Naime, Halil je ostavio Kuršata u kući gdje ga je našao te je nazvao Erena da to prijavi policiji. Međutim, Kuršatu je oduzet život i sada policija misli da je u to upetljan Halil jer su ga neki ljudi vidjeli. Halil nije ništa uradio, ali ko stoji iza ovoga? Advokat govori komandantu da policija nema čvrste dokaze protiv Halila i da ga mogu zadržati samo na određen period, što komandant i uradi, te pošalje Halila u pritvor. Nakon toga, Eren dolazi kod Zeynep, pitajući je da li želi da svedoči protiv ovoga. Zeynep odmah uzima svoju torbu i kreće u policijsku stanicu. Ona tamo pokazuje komandantu poruke iz telefona koje joj je Kuršat slao i on vidi da se sve zapravo desilo kako su Halil i Zeynep ispričali i da se priča poklapa. Zeynep zamoli komandanta da posjeti Halila na 5 minuta, što on dozvoljava. Zeynep prilazi Halilu koji je iza rešetaka i govori mu da se ovo sve desilo zbog nje. Ona ga pita da li je to zapravo uradio, ali Halil joj govori da on nije takva osoba i da ga više nikada ne pita nešto slično. Vraćamo se na situaciju u vili. Tekin dolazi sa vestima da je obavestio advokata, Erena i Zeynep, koja će ići da svedoči protiv ovoga što se dešava. Songu poludi kada čuje opet ime Zeynep, jer ne može nikako da se odvoji od te devojke. Tekin govori da je morao to da uradi, jer će samo tako uspeti da izvuku Halila iz pritvora. Gulhan ustaje, govoreći Songul da prestane sa mržnjom, jer da toga nije bilo, oni nikada ne bi došli ovde. U tom trenutku se na vratima pojavljuje Zumrud, koja misli da je to Selmina soba. Songul izlazi, govoreći da se više ne pojavljuje ovde, ali tada dolazi Selma i odvodi Zumrud u svoju sobu. Zeynep izlazi napolje iz policijske stanice sa Erenom, govoreći da će ostati ovde do ujutru ako treba, te njih dvoje sedaju na klupu. Eren tu govori Zeynep da Kuršatovi ljudi uopšte nisu bili kada je Halil došao i da mu je to jako čudno. U tom trenutku Halil izlazi iz policijske stanice jer je privremeno oslobođen. On ulazi u automobil sa Zeynep, a ona ga pita da li sumnja na nekoga. Halil govori da ne želi da priča o tome, te da će kasnije popričati. Po dolasku u vilu, Halil odlazi da odmori na kratku u svoju radionicu, a Zeynep priča sa Selmom o tome šta se desilo. Zeynep se tada seti razgovora dva čoveka koja rade za Kuršata i koji su dogovorili sljedeći posao, ali i to da će uzeti novac od Kuršata jer su malo plaćeni. Zeynep odlazi u Halilovu radionicu, govoreći mu da se setila detalja o tome šta su Kuršatovi ljudi pričali i kada je krenula da mu kaže mesto gde će se sutra naći, u tom trenutku se čuje Songul kako priča sa policijom. Zeynep odlazi da vidi šta se dešava, a policajac govori da imaju nalog da opet privedu Halila Firata. Zeynep ih odvodi u njegovu radionicu, ali tamo nema Halila. Policija ulazi u vilu Firat i počinju da detaljno istražuju svaku prostoriju kako bi pronašli Halila. Oni u jednom trenutku ulaze u sobu gde su Zumrud i Selma, ali Zumrud se iznenadi kada vidi policiju, pitajući da li se nešto desilo njenom sinu Omeru. Policajac izlazi iz te sobe, te odlazi u Gulhaninu sobu, ali tamo je Tekin pored Gulhan koja spava jer je uzela sedative. Ubrzo nakon toga, Halil zove Zeynep sa skrivenog broja, pitajući je da mu kaže tačnu lokaciju gde će sutra biti Kuršatovi ljudi.
Ona mu govori sve što zna, te odlučuje da mu se pridruži, jer su oboje zajedno u ovome. Zeynep odlazi u kuhinju kako bi napravila hranu koju će poneti sebi i Halilu, ali Songul je vidi unutra, govoreći da neće zaboraviti šta je uradila Halilu. S druge strane, Feriha ostaje bez doma i plate, jer je Suna u bolnici na lečenju, a samim tim je Feriha izgubila posao. Hakan je taj koji ponudi Ferihi svoj smeštaj, jer želi da ju izađe u susret, zato što mu se mnogo sviđa. Feriha prvo ne želi da pristane na to, ali nakon što pokuca na vrata kuće gdje živi Gulče, Šehnaz otvara, govoreći da Feriha ne može ostati ovdje. Ona kasnije ipak odlazi pred Hakanova vrata i prihvati da ostane kod njega, ali vidi da je sve u haosu. Hakan se postidi te govori Ferihi da se osjeća kao u svojoj kući, a on izlazi napolje i odlazi na klupu. Zeynep javlja Erenu da će otići kod Halila, jer su sada zajedno u ovome. Ona se iskrade iz vile, jer je policija na svakom ćošku, te odlazi u kolibu gdje će biti Halil. Dolazi noć, a Halil je pronašao tačnu lokaciju gdje će biti Kuršatovi ljudi i prespavaće u toj kolibi. U jednom trenutku on čuje korake i sakrije se, ali to je Zeynep. Zeynep govori da je došla ovdje sa namjerom da će zajedno rešiti ovu situaciju i da Halil neće otići u zatvor. On joj govori da se vrati u vilu jer će ovako postati njegov saučesnik, ali Zeynep je spremna na sve. Ona izvadi hranu koju je ponijela i njih dvoje zajedno jedu. Halil još jednom kaže Zeynep da ide odavde, ali ona mu jasno i glasno govori da ako on gori, goreće i ona. Selma se zabrine za svoju sestru i pita Erena šta se desilo i da mu kaže nešto ako zna. Eren govori Selmi da se smiri, jer je Zeynep otišla kod Halila, jer su sada oni zajedno u ovome i sudbina ih je spojila, ali da je sada na najsigurnijem mestu, a to je pored Halila. Selma govori Tulaj da je sve u redu i da je Zeynep u vili. Ona mora da sakrije sve kako njena porodica ne bi brinula. Nešto kasnije, Zeynep zaspi na Halilovom ramenu, pa mu čak stavi ruku na rame. Gledamo jednu lepu scenu između našeg glavnog potencijalnog para u ovoj seriji. Halil se budi prvi i probudi Zeynep, jer treba da krenu odavde, zato što je uskoro vreme za isporuku. Njih dvoje se sakrivaju u šumi pored kolibe i gledaju šta se dešava. Jedna žena dolazi sa automobilom i ostavlja nešto u kolibi, te brzo odlazi. Halil u tom trenutku ulazi u kolibu, ali ispred kolibe dolaze dva Kuršatova čoveka. Zeynep sve posmatra i moli se da Halilu ne bude ništa, ali u tom trenutku se čuje pucanj. Šta se desilo u kolibi?